Saripuu veres leiti heroiini. Kas ta süstis ennast ise või manustati talle seda, see ei ole praegu teada. Narkomaanide psüühik on väga labiilne. Võttis toosi sisse, otsustas templirüppe tagasi pöörduda ja seal tekis idee endale uuesti sünd korraldada. Me otsisime kuu templi ordu läbi ja ka liikmete elukohad otsisime läbi, mitte midagi. Nii et me ei saa laigret muus süüdistada kui ainult tobedate rituaalide korraldamises. Kuu templi preestritaride seas on olnud varemgi üks ohver üsna sarnase käega. Slemmoodsingud vedi alt lähevad nagu soojad sajad.